Mae ddydd llun yma yn y sioe fawr, canolfan Cneifio Meirion ydy'r lleoliad. Mae yna gynulleidfa anrydeddus iawn yn gwylio'r Cneifio, gwella masnachol. Rhagfraf ydy hwn, gyda Adrian Davies ar stondin rhif 1, Clive Hamer ar 2, Richard Till ar 3, Andrew Mudge ar 4, Michael Churchhouse ar 5, a Rhydian Evans ar 6. Ac i digo allan rhyw chydig o'r boes yna. Mae'n ddiddorol iawn, da ni wedi gweld rhagbraw arall lle mae aelod arall o'r teulu Mudge wedi bod yn cystadlu, felly tîm Mudge ydy tîm Lloegr. A dyma chi mab Andrew Mudge wrth i'n cystadlu ar gyfer Lloegr. Yn y sbectol fan hyn wedyn, da ni'n gweld Michael Churchhouse o Zeland Newydd wedi dod o'r holl ffordd. Mae yna garfan gre iawn yn dal yn ymddiddori yn y Cneifio gwellheiddiau. Meddyliwch, be fysach chi'n neud ar ddwrnod Cneifio fysach gennych chi ddim trydan? Wel, yn hollol troi nôl at y gwellheiddiau. Tair o ddefed sydd yn y gorlan gen bob un o'r bechgyn yma. Ac felly dyna bydd yr her o'i blaenau nhw. Cneifio rheini mor daclus ac mor gyflym ac sydd bosib. Ar hyn o bryd, mae Adrian Davies yn cael hwyl arni yn arbennig ar stondin rhif 1 o ran cyflymdra, ond wrth gwrs, nid cyflymdra ydy'r cwbl. Wedyn draw â ni ar stondin rhif... O, Andrew Mudge yw hwnna, wrth gwrs, sef aelod o dîm Lloegr yn mynd i mewn am ei drydydd i ddafad ola, deud y gwir. Ac yn cychwyn ar y goes gyntaf yna, lawr ar y rhif 1 fodd bynnag, mae Adrian Davies i mewn am ei drydydd dafad. Felly, gawn ni weld pwy bydd yn gorffan gyntaf. Mi fydd yn arwydd go gri i ni pwy sy'n mynd i ddod i'r brig. A mae'r defed yma mewn cyflwr arbennig. Ac mae'r gwellheiddiau yma, mae yna waith mwyaf eithriadol wedi mynd mewn i baratoi min ar y gwellheiddiau yma, a mi sylwch chi, mae yna wella arall yn y bocs yn barod, tasa'r min yn anpylu yn sydyn, sydd yn gallu digwydd os yna chydig bach o fawn yn y gwlân, rhywbeth caled, mi allith y min fynd a mi allith yr ymgeisydd droi at i ail wella mwyn gallu cario ymlaen yn effeithlon, felly. Ia, ac wedyn mi welwch chi gwellau hun yn agos yma hyn wrth y gwaith. Ac wrth gwrs mae'r llaw arall, llaw chwith i'r rhan fwyaf o bobl, yn gwneud cymaint o waith bron iawn ar llaw dde. Ond dychmygwch chi wneud hyn trwy'r dydd, pan mae yna bobl yn gallu gwneud i fyny i 200 o foga, cneifio'r rheini gyda gwellheiddiau. Dipyn o gamp o ran cyhre y braich, a deud y gwir, tha chi. A wedyn dyma ni, ar hyn o bryd, ni'n edrych ar Clive Hamer fan hyn ar stondin 2, a mi fydda fo wrth i bodd yn cael lle yn Nhîm Cymru, wrth gwrs, i fynd allan i bencampwriaethau'r byd draw yn Ffrainc y flwyddyn nesaf. Wrth i ochr o mi welwn ni goesau Richard Till o'r gogledd yn mynd i mewn am ei drydydd dafad. Nawr te, lle da ni arni o ran cyflymdra pawb, unwaith eto, y ddafad yna bron a'i gorffen gan yr Clive Hamer. Mewn a fo am ei drydydd, mae Adrian Davies ar ganol ei drydydd, mae Andrew Mudge ar ganol ei drydydd, ac mae Michael Churchhouse i mewn am ei drydydd rwan. Rhydian Evans, Tinant Talabont i mewn am ei drydydd erbyn hyn hefyd. Felly dyna'r sefyllfa, wi welwn ni'r Rhydian yn y cefndir, a fan'na ei dad o, wrth gwrs, sydd wedi bod yn rheoli carfan Cymru dros y flwyddyn ddiwetha, Dilwyn Evans Tinant Talabont, a mi fydd o'n trosglwyddo'r awenau yn ystod y sioe fawr i'r rheolwr newydd, sef Rhydwyn Price, gŵr sydd yn canu'r anthem, wrth gwrs, yn y prawf mawr ar y dymercher yn erbyn tîm Ffrainc, yn canu La Marseillaise, fyddai wastad yn edrych ymlaen yn eiddgar am hwnna. Drychwch ar hyn, drychwch y cyflymdra wrth fynd ati i Cneifio yn fan hyn. Mae hwn yn rhagorol, dwi'n meddwl, ac unwaith eto, da ni'n dod yn ôl rwan â ni i Adrian Davies, sydd ar yr ochr ola. Unwaith fydd o'n gorffen y goes na, fydd o'n cychwyn i lawr am y goes ôl, ac mi fydd hi'n edrych yn chydig iawn o eiliadau cyn bydd Adrian Davies wedi cwblhau'r ornes. Dwi'n trio cael golwg os na rhywun arall sydd yn gyfartal ag o oes mai. Mae Andrew Mudge hefyd i lawr yr rhes, ond Adrian Davies da ni'n canolbwyntio ar hyn o bryd, a dyma chi cystadleuedd arall, sef y bachgen o Zeland Newydd, wrth gwrs mae ynta yn dirwyn i ben. Mae hon yn mynd i fod yn glos, bobl. Fysa fawr iawn yn ddi, rhwng 3 ymgeisydd, sef Adrian Davies, Andrew Mudge a Michael Churchhouse o Zeland Newydd. Pwy fydd yn mynd â hi tybed? Ar hyn o bryd,
swn i'n dweud bod hi'n mynd i fod yn Andrew Mudge o ryw chydig bach, ond mae'r gynulleidfa rwan yn dechrau gweiddi i'r Cymro, ac yn wir mae Adrian Davies i weld ar fi yn gorffen, ond Andrew Mudge sydd o drwch blewyn yn pwyso'r botwm coch na yn gynta, ac Adrian Davies ynta yn pwyso'r botwm coch yn sydd ar ei ôl o. Fawr iawn yn ddi, gawn ni weld be mae'r beirniad yn feddwl lawr yn y corlanau.